Лудшо-влаклан пӧлек: у тунемме идалык тӱҥалме да грамотностьым шукемдыме тӱнямбал кече вашеш Сергей Чавайн лӱмеш книгагудышто олмыктымо паша деч вара эше ик кабинет шке омсажым почын. Информационно-библиографический пӧлка уэмдыме шымше пӧлем. Тушто мемнан съемочный группынат лийын. Шонанпыл гай тӱрлӧ тӱсан петуний-влакым ужын, пеледыш тӱняшке логалме гай чучеш. Лачак тыге калыклык книгагудын шке шотан оранжерейже лудшо-влакым вашлиеш. А почмо омса кеч нуно кечыгут ятырын лийыныт. Поро йӱла почеш сентябрь тӱҥалтыште у тунемме идалык да грамотностьым шукемдыме тӱнямбал кечым лудшо-влак дене пырля палемдат. Йоча, студент да кугыеҥ-влаклан ончерым чумыреныт, экскурсий ден акцийым эртареныт. Тиде пӧлка книгагудышто ик эн тоштылан шотлалтеш. Виктор Иваницкийын темлымашыж дене 1933 ийыште омсажым почын. Ӱмаште 15 ий темын. Таче тыште 3000 мутла наре савыктыш аралалтеш. Энциклопедий, мутер, справочник да молат у полкылаште шке верыштым муыныт. Помещение. Тиде пӧлка йӧршын у сынан лийын: йоҥгыдо, волгыдо да куштылго. Вес семынже эше шуко функциян библиотечный кумдык манаш лиеш. Справочниклан кугу вер, тыгак книга ончерлан да лудшына-влаклан посна вер уло. Тӱшка мероприятийым эртараш библиографий урок, квест, лекцийым лудаш келшыше кумдык уло. Ончыкыжым лудшына-влак, йоча, студент, шымлызе-влакат тышке кумылын кошташ тӱҥалыт, шонем. Калыклык книгагудышто кабинет-влакым уэмдыме сомыл 2017 ийыште лудмо рӱдер гыч тӱҥалын. Вара калыкле литератур залым шотыш конденыт. 2016 ийыште конференц-залым, вес ийынже краеведений пӧлкам ачаленыт. 2012 ийыште сымыкте шотышто, а ӱмаште технический литератур пӧлка да шанчыеҥ-влакын кабинетышт у тӱсым налын. Ынде нунын радамыш эше ик пӧлка ушнен. Информационно-библиографический отдел. Информационно-библиографический пӧлкалан 15 ий темын. Ынде тудо у тӱсан, лудшо-влаклан йӧнан лийын. Нуно тыште шанче пашам возен, тыгак шкевуя тунемын кертыт. Чыла мутер ден справочникым налын лудын кертыт. Тыгак лудшына-влаклан посна келыштарыме верыште 17 ийласе ӱстембал лампым араленна. Чумыр книгагудо йӧнан, волгыдо да сай вер лийшаш. 2 октябрьлан тыгак кудашме верым шотыш конден шуктена манын шонем. Чыла шотыштат илыш дене тӧр ошкылыт да эре уым кычалыт. Мероприятий да пӧлка-шамычым уэмдыме шотыштат эре лудшо-влак дене пырля лияш тыршат. Ончыкыжым тиде верат калыкын ик эн йӧратыме верышкыже савырнышаш.